Well, that's where we do all of our service planning, and it's where we schedule all of our volunteers. เราใช้แอปตัวนี้นะครับในการวางแผนรอบนมัสการในการจัดวางอาสาสมัครของเรา So we tell them from the beginning what we expect of them when it comes to Planning Center. เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะคุยกับเขาเลยว่าเราคาดหวังอะไรในการที่เราใช้โปรแกรมนี้ในการจัดทีมวอลันเทียร์ของเรา We tell our volunteers what we expect of them for Sunday services. เราคุยกับเขาชัดเจนเราคาดหวังเขาให้ทำอะไรในการนมัสการวันอาทิตย์ When they should be there and how they should dress. เขาควรจะมาถึงกี่โมงเขาควรจะแต่งตัวอย่างไร We very clearly explain to our volunteers how we expect them to train. เราสื่อสารเขาชัดเจนว่าเราคาดหวังว่าเขาจะรับการฝึกการสอนยังไงบ้าง And so why do we set all these expectations? เราตั้งความคาดหวังต่างๆเหล่านี้เพื่ออะไร Number one, ประการแรกครับ so that everyone can hold each other accountable. เราทุกคนจะช่วยดูแลรับผิดชอบซึ่งกันและกัน And it works both ways, by the way. They get to hold me accountable นะ too. ก็แปลว่าเขาจะต้องดูชีวิตของผม Number two, so everybody can be in the loop and know what's going on. อย่างที่สองก็คือทุกคนนั้นอยู่ในแวดวงข้อมูลข่าวสารรับรู้ไปพร้อมๆกัน And number three, we want everybody to be clear on how high we have set the bar. อย่างที่สามให้ทุกคนรู้ชัดเจนว่าเราเองตั้งมาตรฐานไว้สูงแค่ไหน There is a common misconception that if you use volunteers, you have to set the excellence bar lower. เรามักจะมีความเข้าใจผิดว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราใช้งานวอลันเทียร์อาสาสมัครเนี่ยเราจะต้องลดระดับมาตรฐานให้ต่ำลง And it's simply not true. มันไม่ใช่ความจริง In my experience, ในประสบการณ์ผม when you explain to the volunteers where the bar is going to be, เมื่อเราอธิบายให้อาสาสมัครฟังว่าอะไรคือระดับมาตรฐานที่เราต้องการเห็น they will absolutely hit that mark. เขาจะไปถึงจุดนั้นได้ Where it doesn't work is when nobody has explained it to them and that they have not been prepared to reach that bar. แต่มันจะไม่เวิร์กเมื่อไม่เคยมีใครอธิบายให้เขาฟังแล้วเขาก็ไม่มีวันที่จะไปถึงระดับมาตรฐานนั้น So that's where we get into the actual training program and the cognitive aspect of this. แล้วหลังจากนั้นเราจึงเข้ามาส่วนของด้านการถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับเขา Now I'm going to say this one more time. I'm about to show you a worst case scenario for a volunteer situation. นะครับก็อย่างที่บอกไปเดี๋ยวจะให้ดูนะเป็นตัวอย่างเคสที่แย่ที่สุดที่เกิดขึ้นกับอาสาสมัคร You can scale this down to whatever size ministry you're working with. เราเองสามารถที่จะยืดหดนะครับเนื้อหาต่างๆในนี้ตามขนาดพันธกิจหรือคริสตจักรของเราได้ But the first step when you're deciding how to do a training program is identifying your challenges. ก้าวแรกในการที่เราจะเริ่มมีโครงการอบรมอาสาสมัครของเรานั้นอย่างแรกเราต้องรู้ก่อนว่าอะไรคือสิ่งที่ท้าทายเราอยู่ When we were talking about moving into the new building at First Baptist Dallas, we recognized that we had several areas that were a challenge for us. ตอนที่เรากำลังจะย้ายเข้าไปในอาคารใหม่ของคริสตจักร First Baptist เนี่ยเราพบว่ามันมีหลายด้านที่เป็นความท้าทายรออยู่ We had a big 200 voice choir. เรามีคณะนักร้องประสานเสียง200ชีวิต We had a 40-piece orchestra. เรามีวงออร์เคสตรา40ชิ้น We had this really weird screen that's really wide and we can put anything anywhere on it. แล้วเราก็มีจอ LED ขนาดกว้างมากครับแล้วก็สามารถแบ่งโซนจะวางอะไรไว้ตรงไหนก็ได้ We also had a broadcast ministry that was relying on our work to have a television show. แล้วก็มีภารกิจการถ่ายทอดรายการทีวีซึ่งเขาคาดหวังงานของเราในการที่จะส่งออกไปออกทีวีต่อ And we had a very small paid staff. และเรามีทีมงานเต็มเวลาแค่ไม่กี่คน That's all we had going into the new building on Sundays. นั่นคือสตาฟทั้งหมดที่เรามีครับตอนที่ย้ายเข้าไปในตึกใหม่ของเรา Unfortunately, these were the volunteer crew positions that had to be filled. แต่นี่คือตำแหน่งจริงที่จะต้องมีในการทำงาน Just let you take that in for a นะ second. เชิญถ่ายรูปได้นะฮะ Now, again, I told you this is a worst case scenario. บอกเลยฮะว่านี่คือ For those of กรณี y'all ศึกษาแบบ For แย่ those ที่ of สุดแล้ว you, for those of y'all who are just trying to fill a camera position and a sound guy and lyrics, congratulations. สำหรับคนที่กำลังมองหานะฮะคนมาฉายเนื้อเพลงหากล้องที่2แค่นั้นนะฮะเด็กๆฮะ We can do that. นะฮะเราทำได้ So there's a lot going on here. มันมีหลายอย่างเหลือเกินที่มันเกิดขึ้น Also, we had a contemporary worship service that met at the same time as the main worship service. แล้วขณะเดียวกันนะครับเรามีนมัสการแยกออกมาอีกห้องหนึ่งด้วยครับเป็นการนมัสการสไตล์วัยรุ่นซึ่งก็ต้องใช้ทีมอีกทีมหนึ่ง
And these are all the positions for that service. และเกิดขึ้นพร้อมกันครับ2ที่และทุกคนก็ต้องมีตำแหน่งเหล่านี้อีก And we were helping the student ministry staff their technical needs. แล้วก็ยังมีภารกิจอนุชนครับมีรอบของตัวเองด้วยครับพร้อมๆกันก็ต้องการอีก3ตำแหน่ง If you're doing the math, that works out to about 45 volunteers every single Sunday just to make services happen. บวกไปบวกมาเราใช้ทีมมีเดียประมาณอาทิตย์ละ45คน I told you I was motivated by fear. นะบอกเลยฮะแรงจูงใจของผมคือความกลัว Yeah, that's where that came from. นะฮะที่มามันเป็นอย่างนี้ So one of the things I realized very quickly, well, first of all, sorry. สิ่งแรกนะครับที่ผมรับรู้ก็คือว่า First of all, now we've been able to identify what our challenges are. ตอนนี้เรารู้แล้วว่าอะไรคือสิ่งที่ท้าทายเราอยู่ We've got a lot of technology เรามีเทคโนโลยีมากมาย and a lot of positions to มี fill. ตำแหน่งมากมายที่ต้องมีคนท And we're not getting any more paid staff. ำและเราไม่สามารถจ้างคนเพิ่มได้ I realized very quickly this was not something I could handle on my own. และผมก็พบว่าสิ่งนี้ไม่ใช่สิ่งที่ผมจะทำเองได้ You remember how we talked about ownership a minute ago? จำได้ไหมครับเมื่อกี้เราพูดถึงการมีส่วนร่วมเป็นเจ้าของ One of the things that we did is we put together a leadership team for our volunteer crew. เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่เราทำคือเราสร้างทีมผู้นำอาสาสมัคร So we took all those positions that you just saw and we honed them down to these major areas. เราก็เอาตำแหน่งทุกอย่างที่ลิสต์มาเมื่อกี้ครับออกมาแล้วก็ย่อยออกมาเป็นหัวข้อหลักๆต่อไปนี้ And we decided that each one of these areas needed 1 or 2 or in some cases 3 or 4 or 5 leadership crew members to own these areas. แล้วก็ในแต่ละด้านต่างๆเหล่านี้จะต้องมีผู้นำหลัก1คนหรืออาจจะ2 3 4 5คนที่จะเป็นตัวยืนในตำแหน่งต่างๆต่อไปนี้ So for something like engineering, there weren't that many volunteers, so maybe we just needed 1 leadership crew member for engineering. นะมีด้านไหมครับด้านวิศวะนะฮะซึ่งด้านนี้ใช้ไม่บ่อยบอกว่าเราต้องการตัวยืนแค่คนเดียวพอ But we have a lot of camera operators, so we needed like 4 people in that position. แต่ว่าคนที่ทำงานด้านกล้องเนี่ยต้องการหลายคนเราจะต้องการคนที่เป็นหลักนะครับหรือเป็นผู้นำเนี่ยอย่างน้อย4คน So as the media director, it was very difficult for me to look at Planning Center and try and schedule 45 positions week after week after week. เพราะฉะนั้นในฐานะที่ผมเป็นหัวหน้าทีมมีเดียเนี่ยมันเป็นเรื่องยากมากที่จะต้องมานั่งประสานงานนะครับจัดตารางคน45คนในแต่ละสัปดาห์ We ended up having, by the time I left, about 115 volunteers. นะครับตอนที่ผมออกมาจากที่นั่นเนี่ยเรามีอาสาสมัครที่ทำงานประจำนะครับประมาณ115คนในด้านมีเดีย That's too many people for me to manage by myself. มันเยอะเกินไปที่ผมจะบริหารจัดการด้วยตัวเอง But when we break them up into groups, it's very easy for one of these people to manage the small group of people that are in their own group. แต่เราแบ่งเป็นกลุ่มย่อยออกมาแล้วให้แต่ละคนเนี่ยดูแลกลุ่มย่อยที่เขามีอยู่ So the graphics person might be in charge of 6 people. เพราะฉะนั้นคนที่ดูแลด้านกราฟิกอาจจะมีคนที่เขาดูแลต่ออีก6คน So his job is to schedule those people every week. งานของเขาก็คือดูแลแค่การจัดตารางคนทำกราฟิกในแต่ละอาทิตย์ And to make sure that those people are trained properly. แล้วก็สอนถ่ายทอดวิชาให้กับคนเหล่านั้นอย่างถูกต้อง So now I've distributed that power and that ownership to these people in all these different areas. เพราะฉะนั้นผมเองก็กระจายอำนาจออกไปให้คนต่างๆเขาบริหารกันเองในด้านของเขา Which means that I'm able to just oversee it all and make sure everything's going in the right direction. เพราะฉะนั้นผมเองจึงต้องมีหน้าที่ดูแลในภาพรวมแค่ดูว่าสิ่งต่างมันกำลังดำเนินไปอย่างถูกต้อง When you're leading a ministry, you have to be able to keep your mind high enough to be able to guide things. เพราะเวลาเราเป็นผู้นำในภารกิจการรับใช้เนี่ยเราต้องให้ระดับสายตาของเรามันอยู่สูงเห็นภาพรวมเพื่อเราจะสามารถนำทิศทางได้ If you're having to run sound every week, but you're responsible for the whole ministry, you can't see everything that's happening. ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่มีหน้าที่ดูภาพรวมทั้งหมดแต่ทุกอาทิตย์คุณต้องนั่งเฝ้ามิกเซอร์คุณจะไม่มีวันเห็นภาพรวมของรายการที่เกิดขึ้นเลย So this is how we were able to distribute the workload so that everything happened much more efficiently. เพราะฉะนั้นเนี่ยเราพยายามจะกระจายงานออกไปเพื่อให้สิ่งต่างๆเนี่ยมันเกิดขึ้นอย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น And there's 3 things that this helps you with. This encourages peer pressure. มี3 สิ่งนะครับที่มันจะเกิดขึ้นได้อย่างแรกคือแรงกดดันจากเพื่อน So in other words,
rather than me coming up with a new idea and just saying this is what we're going to do and all of the leadership crew saying hey Brian said we have to do this นะคือสมมุติผมเป็นผู้นำผมมีไอเดียบางอย่างออกมาแล้วผมบอกทีมว่าเฮ้ยเรามาทำกันเถอะมันเขาอาจจะพูดได้ว่าเฮ้ยลูกทีมทุกคนนี่คือสิ่งที่ไบรอันคิดว่าจะทำ we're able to meet together and come up with a planแต่เรามาเจอกันเราคุยกันเป็นแผนงานที่มาจากทุกคน and then they distribute that plan to the rest of the volunteers แล้วตัวเขาเองเป็นคนออกไปแล้วกระจายแผนนั้นให้กับอาสาสมัครของเขา it also encourages ownership as we've talked about แล้วขณะเดียวกันมันก็ทำให้เขารู้สึกเป็นเจ้าของร่วมมากขึ้น and when you can get a volunteer to own their areaแล้วเมื่อเราสามารถทำให้อาสาสมัครเนี่ยเขารู้สึกเป็นเจ้าของภารกิจที่เขาทำอยู่ they will do much more with that area than you ever could on your ownเขาจะสามารถทำได้มากกว่าสิ่งที่คุณสามารถทำด้วยตัวเองได้ and number 3 delegation ประการต่อมาคือการกระจายงาน I'm not having to do all the scheduling I'm not having to do all of the training I'm not having to do all of anything ผมไม่ได้เป็นคนที่มานั่งจัดตารางเองมานั่งฝึกสอนเองผมไม่ได้ทำอะไรพวกนั้นเองเลย Now I still have to supply the leadership crew with the information and with the materials that they need แน่นอนครับผมเองต้องจัดหาข้อมูลทิศทางต่างๆให้กับทีมงานทั้งหมด But then they're the ones who can implement it แต่ว่าคนที่ลงมือทำจริงคือทีมผู้นำต่างๆเหล่านั้น So at the end of this session we will have time for questions so write down your questions and we'll ใคร come back ที่มี to คำถาม any of เริ่ม this. จดได้แล้วนะครับเดี๋ยวตอนท้ายจะมีโอกาสให้ถามตอบกัน So before we get into the training program itself I want to talk about recruiting volunteers แต่ก่อนที่พูดถึงเนื้อหาในการฝึกสอนทีมอาสาสมัครจะพูดถึงการรับสมัครทีม This is where I get asked the most questions. People will say, well, how do you get more volunteers? เพราะนี่เป็นคำถามที่เจอบ่อยที่สุดว่าเราจะไปหาอาสาสมัครมาจากไหน So there's 3 major factors I believe that go into volunteer recruitment. มี3ด้านด้วยกันที่เราพูดถึงการหาอาสาสมัครของเรา Number 1, know who you are. ประการแรกคุณต้องรู้ก่อนว่าคุณคือใคร That's what we just talked about, the mission statement and core values. ใช่ไหมที่เราพูดไปว่าประโยคภารกิจของเราคืออะไรค่านิยมของเราคืออะไร Because when you can articulate to a potential volunteer who you are and why you do what you do, เมื่อเราสามารถสื่อสารได้อย่างชัดเจนกับคนที่เข้ามาเป็นอาสาสมัครว่าทำไมเราจึงทำสิ่งที่เราทำอยู่ they're very much more attracted to your ministry. เขาเองก็จะรู้สึกว่ามีความสนใจในภารกิจมากยิ่งขึ้น When they come up and say, tell me about the media ministry, เมื่อเขามาหาคุณแล้วบอกว่าไหนเล่าให้ฟังซิว่างานมีเดียทำอะไรบ้าง and you say, I don't know, we like to run cameras, บอกว่าไม่รู้สิก็มายืนเฝ้ากล้องมั้ง that's not very attractive to them, นะ right? มันฟังดูไม่น่าดึงดูดแล้วอ่ะ Number 2, you need to determine your recruitment strategy. อย่างที่2เราต้องกำหนดนะครับกลยุทธ์ในการสอบหาอาสาสมัคร I can't tell you how to do this ผมบอกไม่ได้หรอกว่าคุณจะทำยังไง because this is dependent on the culture of your church. เพราะว่าแต่ละที่มีวัฒนธรรมแตกต่างกันไป For some places you might want to do videos that play in service or on social media. บางคริสตจักรนะครับมีการยิงวิดีโอขึ้นไปฉายในรอบนมัสการยิงลงโซเชียลมีเดีย And depending on what you're trying to do, those videos might be funny or they might be very serious. ซึ่งมันก็ต้องมานั่งย่อยอีกว่าจะให้มันดูตลกไหมทำให้มันดูจริงจังไหม You might need to do ads if you have a printed bulletin that you use every week. หรือบางครั้งนะครับเราอาจจะทำโฆษณาลงไปเลยใส่ในสุจิบัตรของโบสถ์อะไรพวกนี้ Sometimes in churches like ours, the only announcements that people listen to are the ones that the pastor says from the pulpit. บางโบสถ์นะฮะผู้คนไม่สนใจอ่านหรือรับรู้สิ่งใดนอกจากสิ่งที่สบพูดบนเวที So you may have to bribe your pastor into doing an announcement after the ก็ต้อ sermon. งไปติดสินบนสบให้สบช่วยประกาศให้หน่อย Some things that work really well is having an open house or a ministry fair. หรือบางที่นะครับจัดงานเลยครับ Ministry Fair ครับ Open House ให้คนเข้ามาได้พูดคุยได้สัมผัส So tell people after church one day we're going to have a tour of the control room and you can see what all we do. บอกสมาชิกเลยบอกว่าเอาละเดี๋ยววันนี้หลังเลิกโบสถ์เราจะเปิดห้องมีเดียให้ดูให้เข้ามาทัวร์กันใครสนใจอยากเรียนรู้งานมาดูกัน One of the best recruitment strategies is to go into your Sunday school classes or your small groups and recruit from there.
หรืออีกอันหนึ่งที่ทำได้ก็คือว่าเข้าไปในบรรดาชั้นเรียนพระคัมภีร์ต่างๆที่มีก่อนบทเริ่มแล้วเข้าไปขายตรงไปในนั้นเลย Because those people already show a devotion to the church. เพราะคนที่มาเรียนนะครับเขามีความตั้งใจเขาทุ่มเทอยู่แล้วในการมาร่วมนมัสการที่คริสตจักรI'll just show you an example of what we did at Prestonwood for an announcement video, and we're able to use this over and over again. ยกตัวอย่างให้ดูครับสิ่งที่เราใช้เป็นวิดีโอเพื่อรับสมัครสมาชิกทีมมีเดียของเราที่ Prestonwood และเราก็ใช้อันนี้หลายครั้งมาก And we have two different campuses, so we had to represent both of the campuses in the same video. แล้วเรามีสถานนมัสการสองที่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมีคนที่เป็นตัวแทนทั้งสองที่ One of the big core values of Prestonwood is the idea of giving back to the Lord through serving. Everyone is called to serve. And if you're looking for a place where you can truly help get the message of the gospel to the ends of the earth, to be a part of the mission outreach of Prestonwood, then the Prestonwood Media Ministry is a place for you. Every week, our media volunteers run cameras, audio, lighting, and much more in order to provide a wonderful worship experience for our church and for thousands of people watching online. In fact, through the reach of our PowerPoint broadcast, God's Word is sent out to literally millions of people every week, all over the world. And all this through the hands of volunteers. Now, you don't have to be a professional broadcaster to join the team, although we would certainly be happy to have you if you are a pro. But our media team provides all the training you will need to get you plugged in and absolutely loving what you do. So, how do you sign up? Email us today at media@prestonwood.org. media@prestonwood.org, and we would love to have you on our team. Now, don't email that นะไม่ต้องอีเมลมานะครับพวกเรา because y'all can't make the drive. นะครับถ้าอีเมลเราต้องไปถึงที่โน่นด้วยนะ But did you hear some things in that video that sounded familiar? ได้ยินอะไรในนั้นไหมฮะที่มันฟังคุ้นเคย What did he do? He laid out a core value. พูดชัดเจนนะครับตัว core value ค่านิยมของเขา He laid out some of the mission. พูดถึงภารกิจ He communicated clearly about what it was we expected the volunteers to be doing. แล้วก็พูดชัดเจนว่าเราคาดหวังที่อาสาสมัครจะมาทำอะไรบ้าง So we're setting those folks up for success before they even tell us that they want to join. เพราะฉะนั้นเราให้เขาเห็นถึงเป้าหมายความสำเร็จที่เราอยากเห็นก่อนที่เขาจะตัดสินใจมาร่วม But then thirdly, you need to have a plan for handling new recruits. ขณะเดียวกันเราต้องมีแผนงานด้วยว่าเมื่อเรารับสมัครคนเข้ามาใหม่แล้วเราจะทำอะไรกับเขา Because you might tell the church, hey, we need some help. เราอาจจะบอกแค่จากบอกว่าเราต้องการความช่วยเหลือ And then you need to ask yourself, what would I do if 20 people came and said, okay, I want to help? แล้วเราก็ต้องวางแผนแล้วด้วยว่าสมมุติมี20คนเดินเข้ามาบอกว่ายินดีช่วยเราจะทำอะไรกับเขา Because you only get one shot at getting those people plugged in properly. เพราะเรามีโอกาสเดียวเท่านั้นที่เมื่อเขาเข้ามาแล้วจะเอาเขาไปวางไว้ถูกที่ถูกตำแหน่ง There's several tools you can use for this. It could be as easy as having a spreadsheet where you keep track of everybody. เรามีเครื่องมือหลายอย่างครับอาจจะง่ายๆเช่นพวกตาราง Excel ต่างๆที่ใช้เก็บข้อมูลคนแต่ละคน Or there are many online tools that can help you with this. And we can talk about those later on. เครื่องมือออนไลน์ต่างๆซึ่งเดี๋ยวเราค่อยคุยกันก็ได้ So let's talk about how we actually train our volunteers. เพราะฉะนั้นเรามาลงลึกกันเลยว่าแล้วเราฝึกอาสาสมัครของเราอย่างไร How many of you have ever heard of Bloom's taxonomy? ใครเคยได้ยิน Bloom's taxonomy บ้างผมก็ไม่เคยได้ยิน All right, good. Well, this is new information for everybody. เพราะฉะนั้นนี่เป็นเรื่องใหม่ของเราทุกคนนะ Basically, you go from a low order of thinking skills to a high order of thinking skills. เพราะฉะนั้นเราช่วยเขาจากทักษะในการคิดแบบขั้นต่ำไปสู่ขั้นสูง So over on the left side, we're starting very basic. We want them to remember things. เพราะฉะนั้นทางซ้ายสุดนะครับ remember คือเริ่มต้นจากการจำThis is as simple as being able to name something. ยกตัวอย่างเช่นเขาสามารถที่จะเรียกชื่อของต่างๆได้ถูกต้อง Being able to find something. สามารถหาของเจอ Being able to list some things. สามารถที่จะบันทึกรายการของต่างๆได้ And then you move into the next group of understanding things. จากจำได้มาสู่เข้าใจ So now, not only can they find it, but they can also explain it.
คือเขาไม่ใช่แค่หาเจอแล้วแต่เขาอธิบายได้ where they can compare things or discuss things. สามารถเปรียบเทียบของหลายๆอย่างได้สามารถอภิปรายได้ And then you move into the next category where you apply these things. อันที่3สีม่วงเขาคือเริ่มต้นจากประยุกต์ได้ Now you can start to classify things and solve problems. เริ่มแยกแยะรายการต่างๆเริ่มแก้ปัญหาเองได้ And then as you come over, you get into the analyzation สี phase. ฟ้าคือขั้นของการวิเคราะห์ Now you can start to really explain things or categorize or investigate things. นะครับเขาสามารถทำการสืบสวนสามารถแยกแยะหมวดหมู่สามารถที่จะระบุได้ละเอียดขึ้น Then you can start to evaluate. หลังจากนั้นมาสู่ขั้นของการรู้จักการประเมิน Now you can prioritize things or recommend things. เขาสามารถที่จะจัดลำดับความสำคัญสามารถที่จะให้ข้อคิดเห็นแนะนำได้ And then finally you end up in the create category. และขวาสุดครับขั้นสูงสุดคือขั้นของการสามารถ create สร้างสรรค์ได้ Now you can plan or invent or compose or design. คือสามารถวางแผนสามารถคิดค้นสามารถออกแบบได้ So if you're going to teach somebody how to run a camera, เช่นเราพูดถึงการฝึกคนคนหนึ่งให้คุมกล้อง do you start with where Dr. Ron started this morning? ถามว่าเราสามารถมาถึงเริ่มต้นจากจุดที่อาจารย์รอนพูดเมื่อเช้าเลยได้ไหม Huh? ได้ไหมครับ Which phase do you think Dr. Ron's talk would fall into this morning? สิ่งที่อาจารย์รอนพูดเมื่อเช้าคิดว่าเป็นสีอะไรครับ What do you think? สีอะไรครับ You don't know. What do you think? สีอะไรครับจำเข้าใจประยุกต์วิเคราะห์ประเมินหรือสร้างสรรค์ I heard an analyze. Anybody else think it's analyze? นะใครคิดว่าอยู่ในขั้นของการวิเคราะห์บ้าง Who thinks it's apply? ใครคิดว่าเป็นขั้นของการประยุกต์ Who thinks what he talked about this morning falls into the first one, remember? ใครคิดว่าสิ่งที่อาจารย์รอนพูดเมื่อเช้าคือแค่จำให้ได้ก็พอ All right. So maybe a couple things that he talked about goes into remember, but those were some somewhat more advanced items that he was discussing. นะครับคือสิ่งที่อาจารย์พูดบางอย่างเป็นเรื่องของการต้องจำแต่มันมีบางอย่างที่อาจจะค่อนข้างจะแอดวานซ์ขึ้น So if you have a school teacher who comes in and says, I want to learn how to run a camera. สมมุติมีคนหนึ่งนะครับอาชีพเป็นครูมาอาสาตัวเองว่าอยากจะช่วยดูเรื่องกล้องให้ Is the very first thing you say to that school teacher, great, let's talk about the rule of thirds. นะครับเราจะเอางี้เลยว่าอ๋อเยี่ยมมากเลยครับมาเรามาพูดกันกฎ1 ใน 3เป็นยังไง Huh? เราทำงั้นเลยไหม No, you say, this is a camera. เราจะต้องบอกว่านี่คือกล้อง This is the lens. นี่คือเลนส์ This is the viewfinder. นะตรงนี้นะเป็นช่องมอง This is the zoom. ตรงนี้ที่มือนี่เอาไว้ซูม This is the focus. ตรงนี้เอาไว้ปรับโฟกัส Here's the cable that comes out of it. สายมันออกมาอย่างนี้เสียบอย่างนี้ Here's how you turn the power on. เราเปิดกล้องตรงนี้นะครับ That's the remember section. ทั้งหมดคือส่วนของการจำ That's where you start. เราเริ่มต้นจากจุดนี้ครับ You show them how the tripod works and how they pan and tilt. นะครับไอ้ขาตั้งทำยังไงจะแพนยังไงจะก้มจะเงยยังไง You teach them what pan and tilt means. เราบอกเขาอะไรคือการแพนอะไรคือการก้มคือการเงย You start basic and then you build off of that to every segment. เพราะฉะนั้นเราเริ่มต้นจากพื้นฐานแล้วเราค่อยๆต่อยอดขึ้นไปเรื่อยๆ Now when you talk about it like this, that sounds totally reasonable, right? นะพอพูดอย่างนี้ฟังดูไหมฮะเป็นเหตุเป็นผล It makes sense. ฟังดูเข้าท่าไหม But how many times have I seen a volunteer get a new volunteer แต่กี่ครั้งครับที่ผมเห็นพอเรามีอาสาสมัครคนใหม่เข้ามาปุ๊บ and they take them over to a camera ก็พาเดินมาที่กล้อง and they start telling them about how, all right, now when the pastor moves like this, you got to be ready to go over here and pan แล้ว it มาถึ like งสั่งเลย this. นะนี่เดี๋ยวพออาจารย์มาตรงนี้นะรีบตามกล้องให้ทันนะรีบทำอย่างนี้รีบทำอย่างนี้ But that person doesn't even know what the word pan means. แต่อันนี้ยังไม่รู้เลยครับว่าแพนคืออะไร So you have to organize your training to follow these segments of Bloom's taxonomy. เพราะฉะนั้นเราเองจึงต้องมีการอบรมที่เป็นไปตามลำดับขั้นในนี้
Now listen, you don't have to tell your volunteers that you're using Bloom's ไม่ taxonomy. ต้องบอกเขาก็ได้ว่าเรากำลังใช้หลักสูตรนี้นะเรากำลังใช้คำต่อไปนี้ไม่ต้องก็ได้ That's not important. นั่นไม่ใช่เรื่องสำคัญ You don't even have to really know that it's Bloom's taxonomy. เราไม่ต้องรู้ด้วยซ้ำว่ามันมีสิ่งนี้อยู่ But what's important is that you build the knowledge starting from the most basic blocks. แต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่าให้เราค่อยๆถ่ายทอดความรู้เนี่ยทีละเล็กทีละน้อย Low order thinking skills to high order thinking นะการ skills. คิดในระดับต่ำไปสู่การคิดในระดับที่สูงขึ้น Now let's talk about how we do this more specifically. เอาละครับมาพูดให้เจาะจงมากขึ้นว่าแล้วเราจะทำอย่างนี้ The first step is let's say we're talking about lighting, since I like lighting so อย่า much. งแรกสมมติเช่นพูดเรื่องของไฟนะครับ My first step is I'm going to decide what are my training goals for somebody who's going to learn lighting. ผมต้องตั้งเป้าหมายก่อนว่าอะไรคือเป้าหมายในการฝึกอบรมของผมสำหรับคนที่จะทำงานเกี่ยวกับไฟ Now I have to take into account how many lights do I have, what's the lighting console that I'm using. ผมก็ต้องมาดูก่อนว่าผมมีไฟอยู่กี่ดวงไฟประเภทไหนบ้างมีแผงควบคุมไฟแบบไหน But most importantly, what do I need this person to be able to do? แล้วสุดท้ายไอ้คนเนี่ยที่จะฝึกเขามาทำอะไร Now this can be pretty scary because lighting, for example, can do a lot of things. อันนี้อาจจะน่ากลัวเพราะว่าเรื่องไฟเนี่ยครับมันสามารถทำอะไรได้เยอะมาก In my situation at First Baptist Dallas, I was actually programming the lighting myself. อย่างที่คริสตจักร First Baptist ผมเองเป็นคนออกแบบไฟทั้งหมด So on a Sunday morning, all I needed was somebody who could hit the go button at the right time. สำหรับผมนะครับในวันอาทิตย์ก็คือต้องการคนที่กดปุ่มให้ถูกปุ่มถูกเวลาแค่นั้นเอง They didn't need to know how to program macros. ไม่ต้องรู้ว่าจะวางแผนไฟยังไง They didn't need to know how to use the effects engine. ไม่ต้องรู้ว่าจะเล่นกับเอฟเฟกต์อะไรบ้าง They didn't need to know how to route time code and program cues to time code. ไม่ต้องรู้ว่าจะใช้ไทม์โค้ดจะโปรแกรมไทม์โค้ดอะไรยังไงบ้าง I just need them to hit go at the right time. สิ่งสำคัญคือกด go ให้ถูกต้องถูกที่ถูกเวลา So that was what I considered a level 1 lighting volunteer. นั่นคืออาสาสมัครทำงานควบคุมไฟระดับที่ So I would break these positions into different levels. เพราะฉะนั้นผมจะเอาตำแหน่งคนหนึ่งเนี่ยมาย่อยเป็นหลายๆระดับ Because the tendency is to think, well, I have to teach them everything about whatever this is. เพราะว่าเรามักจะมีแนวโน้มว่าจะให้ใครมาทำอะไรเนี่ยต้องสอนมันทุกอย่างละเอียดหมด But you don't. You want them to build their knowledge from one step to another. แต่จริงไม่ต้องครับเราค่อยๆสอนเขาให้เขาต่อยอดขึ้นไปทีละเล็กทีละน้อย So you have to decide what is the minimum amount of things I need for this particular volunteer to be able to do to fulfill our needs. เราก็ต้องรู้ว่าขั้นต่ำของการที่อาสาสมัครคนนี้จะเข้ามารับใช้เนี่ยเขาจะต้องรู้อะไรบ้างที่จะตอบความต้องการของเรา And that's a level 1 นั่นคือ operator. ระดับที่ This was a technical problem that we had no control over. 1มันเป็นปัญหาด้านเทคนิคที่เราเกิดจะแก้ได้ Or you might have to say, we did everything we know how to do, หรือเราสามารถ but พูดได้ว่าเราทำทุกอย่างที่เรารู้ว่าควรจะทำแล้ว we discovered a new checklist item we need to add to the checklist. แต่ตอนนี้เราเจอรายการใหม่ที่เราจะต้องเพิ่มเข้าไปในกระบวนการเช็คของเรา This is just being a good steward. นี่คือการเป็นผู้อารักขาที่ดี Because some of those things might be solved with a simple handwritten note every once in a while. นะบางอย่างแก้ง่ายๆครับแค่เขียนโน้ตเขียนบันทึกอะไรบางอย่างให้กับเขานานๆที